Ziín oin zoler iín óiye de kemp 11 mazé. Aziya 13 tarík, 2 mac, 2026. Kemp 11 mazé raitor 3ta 15 minitor mazé bolok óiye de E15 mazé oin dóijje. Toi gobír raitor mazé oin dóijje hísafe honíkiye góttun kessú bair gorí nofaré. Raitor 3ta 15 minite hoódde cítkailla raitor mazé beggín gúm táke, yíanolla bóli góttun kessú bair gorí nofaré. Añára insán hásiyote bidiyó yián ze báiyain íne saibó, ar ze báiyain íne cíyar goríbou, te onora faille cíyar goríba, ar zetará faró ítara, ítararé modot gorí faró no saibá. Kiyólla bóli hoilé, yián óiye de cítkailla mousum. Cítkailla mousumor mazé hoór suor loiyóre bicí hoctho fa. Toi onora ze zeddúr faró eddúr e báiyain ínor fúañti tákiyóre, e báiyain ínor hañsé tákiyóre, e báiyain ínor modot goríbolla cesta goríba. Toi ekkán sual óit fare, gór ho femili fúijje. Toi gór fúijje de 25 óite loiyóre 30 femili foijjonto. Toi ekkán bicí dukkór hotá óiye de, e báiyain ínor górgán yar der bosór agottún ebbar zoli giyíl goi. Abar 2026ot aiyóre ítarar gór duargín furi giyói. Toi ítara yar ageyó hoctho faiyé. Abar aziya aiyóre, abar e báiyain ínor kualor mazé hoctho. Toi onorare rikuwes gora zadde, cítkailla mousumor mazé onora ze zeddúr faró eddúr ítararé modot goríbolla cesta goríba. Toi cítkailla thaimor mazé hoór suor loiyóre bicí hoctho fa. Zeén niki ekkán femilir mazé zodi 20, 30, ekkán femilir mazé zodi 10 zon membor táke de óile uggúa duwá hombol loiyóre kessú noóibo. Ín fuainde za faibó né, maa bafe za faibó, náki dada dadiye za faibó, endilla mikká ói zagói. Toi ze zeddúr faró eddúr hombol dibolla cesta goríba, ítarare mosolla dibolla cesta goríba, toi nomásor hoór dibolla cesta goríba, ar gura gura fuaindóre fiñdíbolla hoór suor dibolla hoiyóre onora fottí ekzone cesta gorí zaiba. Hás gorí ek báiyor hañsé ek báiyottún hámaka tíya foré, toi añára cesta goríyum e báiyain ínor hañsé tíyaiyóre e báiyain ínor modot goríbolla. Assalamu alaikum warahmatullah. Fottí ekzone bidiyó gán cíyar goríba.